Ырӑ кун пултӑр, Олег Алексеевич. Питӗ хавас эсир Хыпар хаҫата интервью пама килӗшнӗшӗн. Ҫулталӑк каялла та эсир панӑ интервьюра ҫакӑн пек шухӑш палӑртнӑччӗ, Олег Алексеевич. Чӑваш Ен пысӑках мар регион пулнине, ҫавна май пирӗн ялта пурӑнсах Шупашкарта е ытти хулара ӗҫлесе пурӑнма май пуррине. Эсир халӗ те ҫавӑн пекех шутлатӑр-и? Чӑваш Енре пӗр вырӑнта, ялта пурӑнса Шупашкарта ӗҫлеме май пуррине? Ырӑ кун. Чӑн малтанах пирӗн пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт ылмашӑнса пырать. Ҫак ылмашӑнусем кӑтартса пыраҫ ӗнтӗ паянхи кун ҫак ҫынсем пӗр ҫӗрте пурӑнса тепӗр ҫӗрте ӗҫлеме пултарни, паянхи кун паянхи технологисем ҫавна май парса пынӑ пирки ҫак пирӗн пурнӑҫа самаях та самаях кӗрсе пынине кӑтартса пырать. Ҫавӑнпа та, паллах, пирӗн республика аталанӑвӗн стратегине ҫак пирӗн пурнӑҫ енӗ аталанса пынине, ман шутпа, питӗ тӗпе хурса пирӗн пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Чӑваш Республики самаях пысӑк мар пирки эсӗ тӗрӗс калатӑр ӗнтӗ, пирӗн Шупашкарпа, калӑпӑр, Улатӑр хушшинче 200 километр яхӑн, 195 тӗрӗсрех каласан, километр. Паллах, ку ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗпе танлаштарсан е пысӑк мегаполиссемпе танлаштарсан самаях пӗчӗк расстояние. Ҫавӑнпа та вот енчен те даже, мӗнле каламалла, пӗр ҫӗрте пурӑнса урӑх ҫӗрте ӗҫлесси пирки кӑна мар, пирӗн Чӑваш Республикинчи Шупашкарта ӗҫлесе урӑх ҫӗрте пурӑнасси те, ман шутпа, питӗ кӑткӑс япала мар. Уйрӑмах енчен те ку сӑмах, калӑпӑр илсен, Муркаш районӗ пирки, Етӗрне районӗ пирки, Шупашкар районӗ пирки е ку еннелле каласан Сӗнтӗрвӑрри районӗ пирки илсессӗн е Вӑрмар, унсӑр пуҫне Ҫӗрпӳ районӗ пирки илсен, паллах, ҫак самаях нумай ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ районсем паянхи кун хулара ӗҫлекенсем валли пурӑнмалли вырӑн самаях питӗ илемлӗ вырӑн пулма пултарасса эпӗ ӗненсе тӑрап. Ҫавӑнпа та паянхи кун пирӗн стратегинче ҫак ял тӑрӑхне аталантарасси питӗ ҫӳллӗ шайра тӑрса пырать. Кунта ӗнтӗ инфраструктура енчен, тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫ условийӗсене ҫӳлти шайра йӗркелесси пирки тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси паян питӗ системӑллӑ ӗҫлесе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пирӗн халӑхӗ хатӗр-ши ун пек ӗҫлесе пурӑнмашкӑн? Тен, самаях аслисем, вот ман ҫултисем, манран аслӑраххисем, паллах, тен, хатӗрех те мар пуль. Анчах та енчен те ҫамрӑксем пирки калаҫсассӑн, вот калӑпӑр, вот эп хам ачасемпе самаях питӗ нумай калаҫап. Ман вӗсем тӗрлӗ возрастисем, чӑн аслисем ӗнтӗ 22-23 ҫулта, чӑн кӗҫӗнни 9 ҫулта. Вот вӗсемпе калаҫнӑ тӑрӑх пӑхсассӑн, паллах, вӗсен паянхи кун харпӑрлӑхӗнче хваттер е ҫурт пирки шухӑшсем ҫук. Вӗсен кӑҫта пурӑнасси пирки шухӑшӗсем. Вот вӗсен, паянхи ҫамрӑксен, ытларах, паллах, хваттер е ҫурт харпӑрлӑхӗнче вот туйса пурӑнас килмест. Вӗсен ытларах арендӑна илсе машина, хваттер, ҫурт, вот ҫавӑн пек хӑйсен пурнӑҫне йӗркелес кӑмӑлсем самаях аталанса пыраҫҫӗ. Шухӑшлавӗсем урӑхла. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, пирӗн ҫак шухӑшлавсене шута илсе хамӑр стратегине те пурнӑҫа кӗртсе пымалла тесе шутлатӑп. Апла пулсассӑн эсир шутлатӑр, пирӗн республика ытти регион ҫыннисемшӗн илӗртӳллӗ пулма пултарассине? Тӗрӗс, тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн экологи енчен питӗ ҫӳлти шайра тӑракан регион. Пирӗн питӗ таса экологи, таса сывлӑш, юхан шывсем пур. Унсӑр пуҫне, паллах, ял тӑрӑхӗнче те питӗ илемлӗ вырӑнсем. Каларӑмӑр ӗнтӗ эпир сирӗнпе, чӑн малтанах республика самаях пысӑк мар пирки хуларан яла ҫитесси питӗ кӗске вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме пулать. Унсӑр пуҫне ҫулсем те самаях аван ҫак ӗнтӗ республика пӗчӗк пирки. Ҫавӑнпа та пирӗн республика вот хӑйсен пурнӑҫне кӑҫта пурӑнасси пирки шухӑшлакан ҫынсем валли питӗ меллӗ вырӑн тесе шутлатӑп эпӗ. Олег Алексеевич, пирӗн Хыпар вулаканӗсем ял ҫыннисем пулнӑ май ӗнтӗ ытларах вӗсем. Ял ҫыннине хумхантаракан тепӗр ыйту вӑл – шыв ыйтӑвӗ, таса шыв ыйтӑвӗ. Паллах, эсир ку темӑпа хӑвӑр та нумай пулмасть тухса килтӗр районсене, тӗл пулса калаҫрӑр. Унсӑр пуҫне эпир астӑватпӑр, эсир Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинран пулӑшу ыйтнӑччӗ шӑпах вот Шӑмӑршӑри водовод пирки, туса пӗтересси пирки. Паянхи куна мӗнле шайра ҫак ыйту? Вот паянхи куна калас пулсан, эпир пӗтӗмӗшле. Вот кӑҫал кӑна 2021 ҫулта шыв источникӗсене Чӑваш Республикинче 200-е яхӑн паян ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем туса вӗсене вот йӗркене кӗртсе пыратпӑр. Вӑл ӗнтӗ тӗрлӗ пӗчӗк ялсенче вӑл кӑшта вода башня, кӑшта ытти енлӗ шывпа тивӗҫтерекен, ялсене тивӗҫтерекен источниксем. Унсӑр пуҫне эсӗ тӗрӗс каларӑн ӗнтӗ, ҫак Шӑмӑршӑпа Патӑрьел водовочӗ паянхи кун питӗ анлӑн ӗҫе кӗрсе пырать. Эпир пӗлтӗр Владимир Владимирович Путинпа калаҫнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑй енчен Раҫҫей Федерацийӗн правительствине хушуне панӑ хыҫҫӑн ҫак ӗҫе эпир ӗҫе пурнӑҫа кӗрте пуҫларӑмӑр. Вот кӑҫал эпир самаях ӗҫсем туса пӗтеретпӗр. Эпир килес ҫул тата тепӗр ҫул ҫак шыва ӗнтӗ Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата вот Комсомольский районта пурӑнакан ҫынсем патне ҫитерме хамӑр умра тӗллев лартнӑ. Малашне, паллах, ҫак стратеги ҫынсене шывпа тивӗҫтересси кӑна мар, енчен те пирӗн хамӑр ҫак Чӑваш Республикин экологине ҫӳлти шайри рейтингне сыхласа хӑварас тесен, паллах, шывне усӑ курнӑ хыҫҫӑн экологине пӑсмасӑр тӗрлӗ вот каялла тавӑрасси пирки те самаях тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир паянхи кун палӑртрӑмӑр хамӑр умра ҫак шывпа тивӗҫтерсе ӑна каялла тавӑрасси пирки, экологине тавӑрасси пирки вот ятарлӑ технологисемпе пӗр евӗрлӗ технологисемпе пӗтӗм районсене тивӗҫтерсе ҫитес 2-3 ҫулта пӗтӗмӗшле пӗтӗм ӗҫе вӗҫлесси пирки. Нумай пулмасть Денис Мантуров, промышленность министрӗ пулчӗ пирӗн патра. Ун хыҫҫӑнах эпир пӗлтӗмӗр, пирӗн патра пысӑк технологиллӗ производство хута ярасси пирки. Тӗплӗнрех ҫакӑн пирки каласа парӑр тархасшӑн. Унсӑр пуҫне тата пысӑк технологиллӗ производство вӑл пысӑк шайри специалистсене ыйтать тейӗпӗр. Ютран килме пирӗн специалистсене явӑҫтармашкӑн ҫак ӗҫе пурнӑҫлама хамӑрӑн специалистсем пур-ши? Куратпӑр ӗнтӗ, паянхи кун хуть те мӗнле пысӑк производство йӗркеленӗ чухне пирӗн республикӑна темиҫе ҫын е теҫетке ҫын пысӑк шайри специалистсем килеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ ман шутпа питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, ертӳҫӗсем, вӗсем ҫӳлти шайри специалистсем пулсассӑн, паллах, ҫак производство та лайӑх аталанма пултарать. Ҫавӑнпа та вот калӑпӑр, хуть те мӗнле производство пулсассӑн та ҫак вӑл яланах пурнӑҫа кӗрсе пырӗ. Енчен те эпир калӑпӑр паянхи производствӑсем пирки, ҫӗнӗ производствӑсем пирки илсе калас пулсассӑн, эпир паянхи кун СПИК 2.0 пирки ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ вӑтам е вот пӗчӗкрех мощностьлӗ тракторсене пирӗн тракторный заводра туса пурнӑҫа кӗртесси пирки специнвестконтракт пирки ӗнтӗ калаҫу пырать. Вот ҫакна валли те пирӗн самаях специалистсем кирлӗ. Кунта, паллах, пӗр-икӗ-виҫӗ специалист, тен, пирӗн ытти регионсенчен те килӗҫ. Анчах та ытти специалистсене, инженерсене эпир вот чӑн паян ятарлӑ ҫавра сӗтел ирттеретпӗр ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ аслӑ шкул учебный заведенийӗсемпе, вӑтам шкул учебный заведенийӗсемпе ҫак специнвестконтракта пурнӑҫа кӗртес тесе тӗрлӗ енлӗ специалистсене хатӗрлесси пирки. Денис Валентинович килнӗ чухне эпир, паллах, ҫакӑн пирки те калаҫнӑччӗ. Анчах та пӗтӗм паянхи пурнӑҫа кӗрсе пыракан тӗрлӗ ӗҫсене сӳтсе явнӑ чухне эпир хамӑр умра тепӗр тӗллев палӑртса хутӑмӑр. Ку ӗнтӗ микроэлектроникӑна вот питӗ, мӗнле каламалла, никӗслӗ, тетесен те юрать ӗнтӗ, никӗслӗ материалсемпе тивӗҫтересси пирки. Вот паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗнче икӗ регионта ҫак ӗҫе йӗркелеме пулать. Ку ӗнтӗ пӗр регионӗ, ҫав икӗ регионтан пӗри ку Чӑваш Республики. Мӗншӗн тесен пирӗн Химпром территорийӗнче унта хлор производство питӗ аталаннӑ пирки ҫак производствӑна йӗркелеме пулать. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак пирӗн паянхи кун хӗвел батарейисем тӑвакан завочӗ пирӗн Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ май тата Химпром та пирӗн Чӑваш Республикинче вырнаҫнӑ май пирӗн, паллах, ҫак ӗҫе ман шутпа йӗркелес тесе пӗтӗм вӑя хумалла. Ҫак производство Раҫҫей Федераци шайӗнче кӑна мар, тата тӗнче шайӗнче те питӗ паллӑ производство пулса тӑма пултарӗ. Вот ҫавӑн пек производство пулнӑ пирки, паллах, ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ҫӳлти шайри специалистсем валли питӗ илӗртӳллӗ производство пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та кунта эп ӗненсе тӑрап, паллах, темиҫе е темиҫе теҫетке специалист Чӑваш Республикине ҫак производствӑна ӗҫлеме килме пултарӗҫ. Анчах та пирӗн, паллах, тӗп тӗллев. Ытти специалистсене, ытти ӗҫ вырӑнӗсене Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсемпе Чӑваш Республикинче ӗҫлекен вӗрентӳ заведенийӗсенче вӗренсе ҫак ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси пирӗн тӗп тӗллев. Олег Алексеевич, эсир СПИК 2.0 килӗшӳ пирки асӑнтӑр. Пысӑк мар, анчах хӑватлӑ тракторсем пирки ӗнтӗ ҫак килӗшӳре палӑртнӑр. Пӗрремӗш тракторсем конвейертан хӑҫан тухма пултараҫҫӗ вот? Эпир паянхи кун ҫак СПИК 2.0 контракта пурнӑҫа кӗртесси пирки питӗ тачӑ ӗҫлесе пыратпӑр ӗнтӗ. Вот енчен те эпир ҫак хамӑр умра палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, ҫитес ҫул пӗрремӗш кварталта е иккӗмӗш кварталта пӗрремӗш продукци конвейертан тухма пултарӗ тесе шутлатӑп эп. Тӳрех каласа хӑварас пулать, пӗрремӗш продукци, паллах, вӑл Чӑваш Республикинче тунӑ ытларах продукцинчен пулмӗ, ытларах ӗнтӗ чикӗ енчен илсе килнӗ агрегатсенчен пуҫтарнӑ продукци пулӗ ахӑртнех. Анчах та ҫак ӗҫе ҫавӑн пек йӗркелемелле ман шутпа, мӗншӗн тесессӗн малтан продукцине кӑтартмалла пирӗн. Пирӗн тӗп тӗллев 2024 ҫул таранччен 30 е 40% ҫак тракторсен пайӗсене Чӑваш Республикинче туса тивӗҫтерсе продукцине кӑларса вӗсене илекенсене тивӗҫтерсе пырасси. Олег Алексеевич, кӑҫалтан вӗренӳ ҫулӗнчен нумай ачаллӑ ҫемьесене тата сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакан ачасене вӗри апатпа туллин тивӗҫтерме пуҫлаҫҫӗ. Ун валли Чӑваш Ен правительстви питӗ пысӑк укҫа уйӑрать. Чӑннипех те вот туйӑнать, эсир килнӗренпе нумай ачаллӑ ҫемьесене питӗ тимлӗхӗсӗр уйӑратӑр. Ҫакӑ вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене лайӑх пӗлнипе ҫыхӑнни. Ахӑртнех ҫавӑн пек. Ахӑртнех ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен эп хам та ялта ҫитӗннӗ ача, эп ман атте эп питӗ пӗчӗк чухнех, шел пулин те, пурнӑҫран кайнӑ, эп пӗрремӗш класраччӗ ун чухне. Ҫавӑнпа та Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче вот ҫавӑн пек ҫемьесене самаях тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пыратчӗҫ эп астӑвасса. Вот паянхи кун эп тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ чухне ман патне самаях ҫынсем тӗрлӗ ыйтусемпе ӗнтӗ килетчӗҫ. Вот ҫав ыйтусем хушшинче питӗ нумай ыйтусем ҫак ӗнтӗ нумай ачаллӑ ҫемьесенчен. Вӗсен ӗҫ укҫи, ӗҫ тупӑшӗ сахал пирки, вӗсен тӗрлӗ енлӗ йывӑрлӑхсем пирки. Кӑҫал эпир тепӗр хутчен вот тӗпченӗ чухне ҫак ҫемьесене мӗнле пулӑшусем парса пынине, ҫак пулӑшусем вӗсене мӗнле ҫитсе пынине как бы тӗпченӗ чухне асӑрханӑмӑр ӗнтӗ пӗлтӗр ҫак Владимир Владимирович Путин инициативипе пуҫламӑш шкулсенчи ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерни питӗ хапӑл туса йышӑннине туйрамар ӗнтӗ. Уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, вот ачасем час-часах шкулта вӗри апат ҫиме пултарайманни пирки тӑратнӑ ыйтусем те нумаййине туйрӑмӑр. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ кӑҫал шутланӑ хыҫҫӑн вот ҫак тӗллеве лартӑмӑр хамӑр умра. Ҫак ҫемьесене, ҫавӑн пек ҫемьесенче ӳсекен ачасене, шкулта вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтересси пирки. Ҫавӑнпа та вот кӑҫалтанпа, 1 сентябрьтенпе, вот ҫавӑн пек ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасем шкулсенче икӗ хутчен вӗри апат ҫиме пултарӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗн, эпир шутланӑ тӑрӑх, вот эсӗ тӗрӗс каларӑр, 11 пин те 800 ача пулма пултарӗ. Тен, пурте ҫавӑн пек пулӑшупа усӑ та курмӗҫ, тен, вӗсем пӑртак нумайрах пулӗҫ ҫавӑн пек пулӑшу пурнӑҫа кӗртнӗ хыҫҫӑн. Анчах та эпир, паллах, пурне те тивӗҫтерӗпӗр. Пӗтӗмӗшле ҫулталӑк илсен ҫак ӗҫе тивӗҫтерсе пырас тесен пирӗн 120 миллион ытла укҫа кирлӗ. Олег Алексеевич, ӗҫҫи хӗрӳ тапхӑрта. Кӑҫал, шел пулин те, аграрисене ҫанталӑк савӑнтармасть. Тен, Раҫҫей правительствинчен пулӑшу ыйтмалла пулӗ, тен, Чӑваш Республики аграрисене пулӑшма пулать е кирлӗ-и ҫак пулӑшу? Мӗнле шутлатӑр эсир? Эсир халь районсене тухса ҫӳретӗр, паллашатӑр. Мӗн калаҫҫӗ вӗсем? Ял хуҫалӑх отрасльне эпир юлашки ҫулсенче самаях пулӑшу аталантарса пыратпӑр. Вот пӗлтӗр те, кӑҫал та эпир техника илме тата тӗрлӗ енлӗ производствӑна аталантарма субсидисем самаях пысӑклатрӑмӑр. Ҫавӑнпа та куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче пӗлтӗр те, кӑҫал та. Техника илес шайӗ ытти ҫулхисемпе те танлаштарсан самаях ӳсрӗ. Темиҫе хут ӳсрӗ. Пӗлтӗр те, кӑҫал та. Питӗ хӑватлӑ техника. Хӑватлӑ техника. Ҫавӑнпа та эпир куратпӑр ӗнтӗ, ҫуракине те, кӗрхи уборкӑна та пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем хӑвӑрт тума пултараҫҫӗ, пахаллӑ тума пултараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ питӗ паллӑ япала. Анчах та эсӗ тӗрӗс каларӑр, вӑл ял хуҫалӑхӗ те ҫанталӑкран питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа та енчен те пирӗн пӗлтӗр ҫанталӑк лайӑх пулнӑ пирки эпир рекордлӑ вот тырпул пуҫлама пултарнӑ пулсассӑн, кӑҫал, шел пулин те, ҫанталӑк пӗртак пире самаях чӑрмавсем кӳчӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутланӑ тӑрӑх, эпир пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр 50% таранччен сахалтарах тырпул пуҫлама пултарӑпӑр. Ку вот паянхи темпсенчен курӑнса пырать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, тырпул хакӗ самаях ҫитӗнме пултарӗ. Мӗншӗн тесен тырпул сахал чухне ӗнтӗ пӗлетпӗр ӗнтӗ, рынокра енчен те предложени сахалтарах пулсан, паллах, хакӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та ҫакна туйса эпир сирӗнпе пӗлетпӗр ӗнтӗ, Раҫҫей Федераци правительстви те тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли хӑйсенчен ҫӗнӗ пулӑшусем кӑҫал пурнӑҫа кӗртрӗ. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах тырӑ тӑвакансем валли, тырӑна тӗш тырӑна ҫӑнӑх туса малалла сутакансем валли тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем кӗртрӗ. Ҫак пулӑшусем чӑн малтанах, паллах, ҫӑкӑр хакӗ ан ӳстӗр тесе пурнӑҫа кӗртнӗ. Эпир ҫак тӗрлӗ енлӗ Раҫҫей Федерацийӗнчен килекен пулӑшусене тӗпченӗ хыҫҫӑн куратпӑр ӗнтӗ, ку пулӑшу питӗ самаях пулӑшать пулсассӑн та, анчах та ҫак паянхи Чӑваш Республикинче вот пурнӑҫа кӗнӗ ситуацине пӗтӗмӗшле хуплаймасть. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӗнчен йышӑнтӑмӑр ӗнтӗ, ҫак кунсенче эпир Чӑваш Республикин правительствин постановленине йышӑнӑпӑр. Вот ҫак Раҫҫей Федерацийӗн пулӑшӑвне ҫиелтен пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӑнӑх тӑвакан предприятисене, енчен те вӗсем ҫак ҫӑнӑх тума Чӑваш Республикинче ӗҫлекен сельхозпредприятисенчен тӗш тырӑ илсессӗн, вӗсене татах та ҫиелтен пулӑшу парса тивӗҫтерӗпӗр. Ҫак пулӑшу ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак ҫӑкӑр хакӗ ан ӳстӗр тесе, унӑн хакне ҫак унчченхи шайра хӑварас тесе вот ҫавна пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Питӗ лайӑх. Тепӗр ыйту. Олег Алексеевич, ача сачӗсем, шкулсем, ФАПсем, наци проекчӗсенчен нумайӑшӗ строительствӑпа ҫыхӑннӑ. Анчах та эсир те кашни канашлура тенӗ пекех сирӗн ҫӗклеҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Стройматериалсем уйӑхпа мар, кунпа хакланса пыраҫҫӗ тейӗн. Ура хумӗҫ-ши пирӗн ҫак наци проекчӗсене пурнӑҫламашкӑн Чӑваш Ене? Ялта ҫынсем хӑйсен хӑпартакан ҫурчӗсене те стройматериалсем хаклансан пурнӑҫлаймаҫҫӗ строительство ӗҫӗсене. Ялта та ҫурт тума тӑвакансем сахалланма пултараҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ хурлантаракан самантсем те пур, но савӑнтармалли япаласем те пур. Хурлантараканни, паллах, ӗнтӗ вот ҫулталӑкӑн пӗрремӗш пайӗнче хаксем самаях ӳснӗ. Паллах, ку наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессине питӗ самаях чӑрмав кӳчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесе самаях нумай йышӑнусем йышӑнтӑмӑр. Ку йышӑнусем ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне тӗрлӗ енлӗ объектсем хакланнӑ материалсене саплаштарасси пирки. Ҫак ӗҫе йӗркелес тесе эпир пӗтӗмӗшле Чӑваш Республики бюджетӗнчен, хыснинчен, ҫиелтен 200 миллион таранччен уйӑрса патӑмӑр. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ проектсем валли. Ку шкулсене туса пӗтерес тесе. Унсӑр пуҫне, паллах, шыв башнисене тата ытти источниксене пурнӑҫа кӗртесси пирки. Тата ытти объектсене пӗтӗмӗшле илсессӗн те ҫавӑн пек йышӑнусем йышӑнтӑмӑр. Ну, анчах та савӑнтаракан япала мӗнӗнчен? Савӑнтаракан япала ку ӗнтӗ ҫак хаксем пӗрремӗш вот ҫулталӑкӑн пӗрремӗш пайӗнче ҫитӗннӗ хыҫҫӑн чарӑнни. Унсӑр пуҫне ҫак юлашки уйӑх хушшинче 15 процента яхӑн ӳкни. Вот ку пӗртак савӑнтарать. Ку ӗнтӗ, паллах, пире пӗртак ҫӑмӑллӑхсем кӳрет. Ку мӗне кӑтартса парать ӗнтӗ? Вот 1 августранпа пирӗн Раҫҫей Федераци йышӑнӑвӗ тӑрӑх енчен те ҫак металлургсем хӑйсен продукцине экспорта ярас пулсан тата ҫиелтен ятарлӑ пошлинӑсем пулаҫҫӗ. Ку, паллах, ӗнтӗ пирӗн Раҫҫей Федераци рынокне ҫак материалсемпе самаях тивӗҫтерме пултарӗ, хаксене тытса тӑма пулӑшӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫак ӳкнӗ хаксем ҫитӗнмессе шантарса тӑракан япала. Тен, татах та ӳкӗҫ-ха вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир курса тӑратпӑр ӗнтӗ, эпир паянхи кун ҫиелтен хыснаран уйӑрнӑ укҫа пирӗн кӑҫала палӑртнӑ объектсене пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Ҫавӑнпа та калас пулать ӗнтӗ, ҫак ҫиелтен уйӑрнӑ укҫа ку ӗнтӗ наци проекчӗсене кӑна мар, калӑпӑр, ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасене те хваттерсемпе тивӗҫтересси ӗҫе пурнӑҫа кӗртме парӗ. Вот эпӗ хамӑр енчен шутланӑччӗ, кӑҫал 270 хваттер е ҫурт илсе паратпӑр тесе ҫавӑн пек ҫынсене ӗнтӗ, ҫавӑн пек ачасене, ашшӗ-амӑшӗсӗр ҫитӗннӗ ачасене. Вот ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртес тесессӗн пирӗн енчен те 270 хваттер илес тесессӗн, вот калӑпӑр, тепӗр 42 миллион укҫа кирлӗччӗ. Эпӗ ҫак укҫана ӗнтӗ ҫиелтен ҫак 200 миллион шутӗнче те уйӑрса патӑмӑр. Енчен те ӑна уйӑрса паман пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, эпир 270 хваттер мар, тен, 250 е 245 хваттер кӑна илме пултарӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ шучӗпе пурнӑҫа кӗртес тесе вот ҫавӑн пек йышӑнусем йышӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗртепӗр ӗнтӗ кӑҫал. Тӗрӗс тата вӑхӑтлӑ йышӑнусем. Олег Алексеевич, халӑха тепӗр калаҫтаракан ыйту вӑл М12 автомагистраль. Пушшех те йӗпреҫсене калаҫтарать пек туйӑнать вӑл пире. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пата та ҫыраҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш развязка пирки халӑх ыйтать. Астӑватпӑр, эсир тӗл пулнӑччӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫлакан подрядчиксемпе. Паянхи куна халӑха майлӑ ҫак ыйтӑва татса пама май килет-ши? Тата мӗн калаҫаҫҫӗ вӗсем? Халӑх йывӑр техника ҫулсене пӑсни пирки те калаҫать. Ҫулсене юсӗҫ-ши вӗсем? Паллах, ҫулсене юсӗҫ. Кун пирки эпир кашни кун тесен те, кашни кун ӗҫлетпӗр тесен те юрать. Ҫавӑнпа та пирӗн администраци пуҫлӑхӗсем умӗнче тӗп тӗллев кашни кун мӗнле ҫулсем тӑрӑх машинӑсем ҫӳренине тӗпчесе, вӗсене палӑртса тӑрса ӗнтӗ пире пӗлтересси пирки. Ҫавна пӗтӗмӗшле ӗнтӗ пухса эпир, паллах, автодорпа та тата подрядчиксемпе те ҫак ӗҫе йӗркелесе пырӑпӑр. Паянхи кун эпир палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмӗшле 271 километр Чӑваш Республикинче ҫула тӳрлетрӗҫ ӗнтӗ. Ҫак ӗҫ хыҫҫӑн тӳрлетӗҫ те вӗсене нормативлӑ заставине каялла тавӑрса парӗҫ. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, Чӑваш Республикинче М19 трасса икӗ пайран тӑрать. Вӑл пӗри ӗнтӗ вот пиллӗкмӗш пай, тепри улттӑмӗш пай. Вот пӗрремӗш пайӗпе вӑл 180 километр, тепӗр пайӗпе ӗнтӗ вара пулать 91 километр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе эпир пӗрмай тӗпчесе пынӑ май, паллах, енчен те тата та ҫӗнӗрен ҫулсем кӗрсе пырсассӑн ҫак ӗҫе, паллах, ҫак ылмашӑнусене те эпир ҫак программӑна кӗртсе пырӑпӑр. Чӑрмавсем пирки. Паллах, чӑрмавсем пирки те самаях калаҫусем пулнӑ. Эпир вот ҫула пурнӑҫа кӗртес чухне проект организацийӗсемпе самаях сӳтсе явнӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫта пирӗн енчен те вот технологи енӗпе проектсем кирлӗ, сельхозтехника валли, килти выльӑх-чӗрлӗхсем валли ҫавсене пӗтӗмӗшле эпир тӗпчесе ҫак проекта кӗртсе хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та ҫула туса пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, халӑхӑн самаях чӑрмавсем пулмӗҫ. Пӗр енчен тепӗр енне ҫӳреме. Виҫҫӗмӗш развязка пирки. Ку ыйту пӗртак кӑткӑсрах. Паянхи кун, шел пулин те, пирӗн паянхи кун ӗнтӗ проектпа ик развязка кӑна. Ку ыйтупа эпир паян та ӗҫлесе пыратпӑр. Анчах та паянхи кун ӗнтӗ экономика янипе, шел пулин те, виҫҫӗмӗш развязкӑна тума йывӑртарах. Мӗншӗн тесессӗн хуть те мӗнле йышӑнура та, паллах, чӑн малтанах ӗнтӗ экономика эффективностӗ. Олег Алексеевич, тепӗр ыйту та транспорт пиркиех пулать. Астӑватӑп, пӗлтӗр сентябрь уйӑхӗнче пулмаллаччӗ. Эсир Владимир Путин патне, президент патне, Раҫҫей президенчӗ патне ыйтупа тухнӑччӗ. Шупашкарти ҫурма ункӑ тӑвасси пирки, транспорт ҫурма ункине тӑвасси пирки. Ҫавӑн шӑпи мӗнле-ши? Пирӗн ҫак ҫул, ман шутпа, Шупашкара аталантарас ӗҫе пурнӑҫа кӗртес пирки питӗ. тӗп вырӑн йышӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесен, паллах, ҫак ҫул пулсассӑн пирӗн вот северо-западный районпа Новоюжный района эпир тӳртен ҫыхӑнтарса, паллах, юго-западный районне те ҫитме ҫынсене май парӑпӑр. Ҫак ҫул пулсассӑн, паллах, пирӗн Шупашкарӑн центрӗ те самаях пушанма пултарӗ. Нумай пулмасть аэропорт хыпарларӗ, унта реконструкци ӗҫӗсем пуҫланнӑ тесе. Плансем питӗ амбициллӗ тетпӗр. 2023 ҫулта, 23 ҫул пуҫламӑшӗнче объекта вӗсем ярасшӑн тейӗпӗр, уҫасшӑн. Чӑннипех те ӗлкӗреетпӗр-ши эпир? Мӗншӗн тесен пирӗн Шупашкара хитре курас килет. Ытти регионсенчен килекенсем тӳрех аэропорта кӗрсессӗн ҫак Чӑваш Ен пулнипе мӗнле хитре-ха тесе кунта паллашма май пултӑр вӗсен. Ну, паллах, ку ӗнтӗ питӗ пирӗншӗн ман шутпа питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесен, паллах, пирӗн Шупашкар аэропорчӗ пирӗн патне Чӑваш Республикине сывлӑшпа килекенсем валли сывлӑш алӑкӗ тейӗпӗр, да, воздушные ворота вырӑсла теҫ. Ҫавӑнпа та, паллах, паянхи кун пурте Шупашкар аэропортне килсессӗн калаҫҫӗ ӗнтӗ, вот Совет Союзне ҫитрӗмӗр тесе. Анчах Шупашкара шалалла кӗрсессӗн вӗсем, паллах, вӗсен шухӑшӗсем ылмашӑнаҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ ҫак баланса ылмаштарма май пар. Ман шутпа, аэропорта енче те реконструкци тусассӑн. Ҫавӑнпа та эпир пӗлтӗртенпе ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртес тесе питӗ тачӑн ӗҫлесе пырса паянхи кун савӑнмалли майсем пур ӗнтӗ, ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн экспертизӑна тухрӑмӑр, главкос экспертиза, вот ӗҫе пуҫлама пултартӑмӑр. Ҫак строительство планӗсене пӑхсассӑн эпир ҫулталӑк хушшинче, пӗтӗмӗшле ҫулталӑк хушшинче вот тӗп ӗҫӗсене туса пӗтерӗпӗр. Вот ҫулталӑкран эпир, паллах, урамран пӑхсассӑн пачах та урӑхла аэропорт курӑпӑр сирӗнпе. Анчах та шалти ӗҫӗсене, ытти вот пӗчӗк ӗҫӗсене, вот хӑш-пӗр тен ҫак технологине питӗ тивекен мар ӗҫӗсене, паллах, тепӗр ҫур ҫул хушши пурнӑҫа кӗртсе пымалла пулӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле вот ҫак строительство графикне илсессӗн ҫитес ҫулта, ҫитес ҫул вӗҫнелле пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе вӗҫлесе пымалла пирӗн те, пирӗн шухӑшсемпе. Ҫавӑнпа та ку вот эсӗр каланӑ сроксем, ман шутпа, вӗсем пурнӑҫа кӗртмелли сроксем. Кӗтетпӗр апла пулсассӑн. Олег Алексеевич, Чӑвашстат савӑнтарчӗ иртнӗ уйӑхра пире. Регионти уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи Чӑваш Енре 35 пинрен иртнӗ тесе пӗлтерчӗҫ вӗсем. Вот кунта темле, кунта Чӑвашстатӑн вӗсен хӑйсен методики пур. Паллах, эпир вӗсене ӗненмесӗр тӑма пултараймастпӑр. Анчах та пирӗн тӗллев, паллах, ҫак вӑтам ӗҫ укҫи татах та нумайрах пултӑр тесе ӗҫлесси. Ҫавӑнпа та вот паянхи кун эпир 35 пин тенкине ҫитни, паллах, вӑл савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗлтӗр пачах та урӑх цифрӑсенчен пуҫланӑччӗ, ку вӑтӑра та ҫитейместӗмӗрччӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑк хушшинче ҫакӑн пек цифрӑсем ҫитни вӑл, паллах, питӗ самай хавхалантаракан япала тесе каласшӑн эп. Уйрӑмах калас пулать, паллах, эпир сирӗнпе ӗнтӗ пӗлтӗр те, кӑҫал та ҫак ковид чирӗпе тӗрлӗ енлӗ чӑрмавсене ҫӗнтерсе хамӑр пурнӑҫри тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ пирки ҫакӑн пек вот ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ пирки вӑл тата та ытларах хавхалантарать. Ҫавӑнпа та пирӗн те тӗп тӗллев, паллах, ӗнтӗ ҫакӑн пек лайӑх цифрӑсене курса ӗнтӗ лӑпланса ларасси мар, ытти хамӑр ума лартнӑ плансене те пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Эпир сирӗнпе калаҫрӑмӑр тӗрлӗ енлӗ пысӑк проектсем пирки. Пирӗн, паллах, ку пысӑк проектсем вӑл, калӑпӑр, кремний органика химпромра тӑвасси е СПИК 2.0 тракторсем, трактор завод тӑвасси вӑл, паллах, ӗнтӗ локомотивлӑ проектсем. Анчах та ҫавӑн пекех локомотивлӑ проектсем пирӗн электроаппаратный завочӗпе те пур, ЭКРА предприятийӗ пур, ЭЛАРА предприятийӗ те пур, Сеспель предприятийӗпе те пур. Тата тӗрлӗ ытти районсенче вырнаҫнӑ предприятисемпе те пур. Вот ҫавӑн пек проектсем паян пире нумайланса пынӑ пирки, паллах, вӑл савӑнтаракан япала. Ҫавӑнпа та ҫак проектсене енчен те эпир ҫывӑх вӑхӑтра, кӗске вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме пултарсассӑн, ҫак ӗҫ укҫи шайӗ татах та ҫитӗнме пултарӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫавӑн пек пултӑр тесе хамӑр пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлетпӗр. Олег Алексеевич, питӗ савӑнтарать мана эпир сирӗнпе ҫавӑн пек ирӗклӗн чӑвашла, Чӑваш Республикинче калаҫса ларни. Ҫавӑнпа та ман чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тепӗр ыйту. Кӑҫал пирӗн пирвайхи чӑваш букварӗ тухнӑранпа 150 ҫул ҫитет. Шӑпах Иван Яковлевич Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурӑннӑ вырӑнта Чӗмпӗр облаҫӗнче пирӗн ентешсем, Чӗмпӗр облаҫӗнчи хастарсем чӑваш букварӗ тухма пуҫланӑранпа палӑк лартасшӑн. Ҫак кирлӗ ӗҫе, пархатарлӑ ӗҫе пулӑшмашкӑн Чӑваш Республики пултарать-ши? Ну, ман шутпа, паллах, пултарать. И ку ҫак пултарулӑх, ман шутпа, пирӗн чӑвашсен тарӑн традицийӗнче выртать. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, ниме текен йӑла пур пирӗн Чӑваш Республикин, чӑваш халӑхӗн. Питӗ лайӑх йӑла. Эсир каланӑ проект пирки эп те нумай пулмасть илтрӗм, пӗр-икӗ виҫӗ кун каялла. Ҫак проекта тӗпчерӗм. Пӗлетӗп ӗнтӗ эп хам енчен ҫак палӑкӑн хакӗ миллион та 800 000 патнелле тӑрать. Паллах, ку енчен те пӗр ҫынна валли илсессӗн самаях пысӑк укҫа. Анчах та нумай халӑх пухӑнсассӑн, пурне те пайласассӑн, ман шутпа, ку укҫана эпир пурте пӗрле ҫӗнтерме пултаратпӑр. Ҫак тата ҫакӑн чухлӗ укҫана пуҫтарма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эп ҫитес эрнере хам енчен йышӑну илтӗмӗр те хамӑн ӗҫ укҫи пайне ҫак палӑка тума вот ярасшӑн. Ҫавӑнпа та ман, тен, тӗслӗхе пӑхса самаях ҫынсем ҫавӑн пек енчен те хӑйсен укҫисене ярсассӑн, ман шутпа, эпир кӗске вӑхӑтра ҫак палӑка тума укҫана пухма пултарӑпӑр. 2 миллион ҫын пӗрер тенкӗ хурсассӑн та, калӑпӑр, уже пирӗн палӑкран ытларах пулать. Анчах та ӗнтӗ те сахалтарах ҫын самаях пӑртак нумайрах укҫа хурсассӑн, куратпӑр ӗнтӗ, ҫак укҫана эпир самаях кӗске вӑхӑтра пуҫтарма пултарӑпӑр. Эсир Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑнсассӑнах питӗ чӑваш интеллигенцийӗпе нумай канашларӑр, тӗл пултӑр. Шӑпах чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасси пирки эпир ун чухне нумай тӗл пулса канашларӑмӑр. Ҫур ҫул ытларах иртрӗ. Ҫак программа мӗнле шутлатӑр? Ҫак программа кирлехчӗ-и? Е чӑваш чӗлхи пӗтессин процесне эпир чараймастпӑр ҫакӑнпа? Мӗнле шутлатӑр эсир? Ну, ман шутпа. Чуна ыраттарса калаҫатӑп. Ну, ман шутпа ӗнтӗ чӑваш чӗлхи пӗтесси пирки пирӗн калаҫмалла мар. Юрамасть. Пирӗн сирӗнпе чӑваш чӗлхи аталанасси пирки кӑна калаҫмалла. Мӗншӗн тесен эпир паян сирӗнпе чӑвашла калаҫма пултарни, чӑвашла вот Чӑваш Республикинче тӗрлӗ ӗҫсем пирки чӑвашла сӳтсе явни, ман шутпа, кӑтартса парать пирӗн чӑваш чӗлхи пурӑнать кӑна мар, аталанса пынине. Паллах, программа кирлӗ, кирлӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн, пӗлетпӗр ӗнтӗ, паянхи кун патшалӑх шайӗнче ӗҫсене йӗркелесе пырас тесен, хыснаран укҫа уйӑрса пырас тесессӗн, паллах, ятарлӑ программӑсем кирлӗ. Енчен те ятарлӑ программа пулсассӑн тӗрлӗ енлӗ мероприятисене хыснаран укҫа уйӑрса йӗркелесе пыма май пур. Ҫавӑнпа та паянхи программӑна йышӑннӑ май, ман шутпа, пирӗн самаях ӗҫсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ, куратпӑр ӗнтӗ, наци телевиденийӗ, наци радио, сирӗн хаҫат-журналсем те аталанса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ытти нумай мероприятисем те иртсе пыраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ чӑваш кӗнекисем пурнӑҫ кураҫҫӗ. Ҫак кӗнекесем ӗнтӗ тӗрлӗ возрастри ҫынсем валли ятарлӑ кӗнекесем пур. Кунта ачасем валли те, вӑтам ҫулти ҫынсем валли те, аслӑ ҫынсем валли те. Ҫавӑнпа та ҫак программа пурри вӑл питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне, паллах, пирӗн ӗнтӗ чӑваш чӗлхи аталантӑр тесессӗн программӑра палӑртнӑ мероприятисемпе пирӗн чарӑнмалла мар. Тата ытти хамӑр кашни кун пурӑнакан тӗрлӗ енлӗ вот самантсенче вот чӑваш чӗлхине аталантарас тесе ӗнтӗ самаях вӑй хурса пымалла. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ проектсем. Уйрӑмах паянхи кун интернет аталаннӑ пирки ҫак интернетра та тӗрлӗ енлӗ проектсем пурри. Ҫавӑнпа та вот мана савӑнтарать, эпир куратпӑр ӗнтӗ интернетра час-часах курап эпӗ ӗнтӗ чӑваш сӑмахӗсем, чӑвашла вӗрентекен, чӑвашла вӗрентме хистекен тӗрлӗ енлӗ вот чӗнӳсем пур ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хам та, енчен те ман патне тӗрлӗ инициативӑсемпе килсессӗн, вот савӑнсах ҫав проектсене хутшӑнса чӑваш чӗлхине. Вот чӑваш чӗлхине пурнӑҫра куллен-кун ҫынсем усӑ курччӑр тесе ӗнтӗ ҫак проектсенче хутшӑнатӑп. Ман шутпа, пирӗн тӗп тӗллев паллах ӗнтӗ чӑваш грамматикине вӗрентесси мар. Ман шутпа, тӗп тӗллев пирӗн чӑвашсем, чӑвашра пурӑнакан ытти халӑх ҫыннисем чӑваш чӗлхине пӗлччӗр, вӗсем чӑваш чӗлхине ӑнланччӑр, чӑвашла калаҫма пултарччӑр тесе ӗнтӗ ҫак ӗҫе йӗркелесси. Юлашки вӑхӑтра эп сӑнанӑ тӑрӑх, тен, ыттисем те сӑнарӗҫ пуль, планеркӑсене, канашлусене эсир ҫивӗч ыйтуран тетпӗр. Паянхи куна ҫивӗч ыйтусенчен пӗри теме те пулать, коронавирус ыйтӑвӗ тухса тӑрать. Коллективлӑ иммунитет пултӑр тесен халӑхӑн, халӑха хӳтӗлес тесессӗн 60%-ран кая мар вакцинаци витӗр тухмалла халӑхӑн. Шел те, хальлӗхе Чӑваш Енре вӑл цифрӑсенчен эпир аякрах тӑратпӑр. Анчах та август уйӑхӗ тетпӗр. Кӗркуннеччен пӗр уйӑх кӑна юлчӗ, унран та сахалрах. Кӗркунне пӗр пӗтӗм вирус чир-чӗр вӑй илет. Мӗн патне пырса ҫитӗпӗр-ши? Вот ман шутпа, паянхи кун питӗ, пирӗн питӗ пысӑк шанӑҫ пур ӗнтӗ ҫак коллективный иммунитета кӗске вӑхӑтра ҫитесси. Вакцинӑсем ҫителӗклӗ. Вакцина вот пулӑшни те ӗнтӗ вот ӗнентерсе тӑракан япала. Вот темиҫе тӗслӗх. Паянхи кун эп ӗнтӗ питӗ нумай ҫынпа калаҫса тӑнӑ пирки ку ӗнтӗ вот ҫак чирпе чирлесе иртнӗ ҫынсем куратпӑр ӗнтӗ вот самаях вот аслӑ ҫынсем те, енчен те вӗсем вакцина тунӑ пулсассӑн, вот ман юлашки кӑна вӑхӑтра кӑна темиҫе пример пулчӗ ҫавӑн пекки, вӗсем ҫак чире питӗ ҫӑмӑллӑн чирлесе ирттереҫҫӗ. Унчченхи грипран та ҫӑмӑлтарах, температура та ҫук час-часах. Анчах та ҫамрӑксем те, уйрӑмах больницӑна килнисене пӑхсассӑн, енчен те вӗсем вакцина туман пулсассӑн, чирсе питӗ йывӑррӑн чирлесе ирттереҫҫӗ. Шел пулин те, нумайӑшӗ сывалаймаҫҫӗ те, пурнӑҫран каяҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫынсем, ҫамрӑк ҫынсем ҫавна каласшӑн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун вот наука тӗпчевӗсем кӑтартнӑ тӑрӑх куратпӑр ӗнтӗ, паянхи кун вакцина вӑл пулӑшакан инструмент. Вот унччен эп каланине пӑхсассӑн, енчен те пирӗн паянхи кун урамра пурте вакцинӑллӑ ҫынсем пулсассӑн, пӗр-пӗринпе тӗл пулсассӑн, вӗсем енчен те вот ӑнсӑртран та вакцина, вернее, чир вирусне хӑйсен ҫинче вот вӗсем ҫинче пулсассӑн та ҫав чир аякка каймасть е шала кӗмест. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, паянхи кун ҫак вакцинӑпа пирӗн усӑ курса вакцина туса ӗнтӗ кӗске вӑхӑтра ҫак коллективлӑ иммунитета вот пурнӑҫа кӗртесси. Вот пӗтӗмӗшле пирӗн ҫавӑн пек каларӑм ӗнтӗ, майсем пур, вакцина ҫителӗклӗ паянхи кун. Мӗн чухлӗ кулӗ, ҫавӑн чухлӗ вакцина пире парса тӑрӗҫ, енчен те пирӗн халӑх вакцина хӑйне лартас тесен. Курса тӑратпӑр ӗнтӗ эпир кунран-кун халӑх вакцина вӑйне ӗненсе те пырать. Анчах та вот ман чӗнсе калас килет халӑха ӗнтӗ, кӗтсе тӑмалла мар кӗркуннене. Хӗрлӗ Чутайсем интересленеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсассӑн эсӗ сирӗн яла таврӑнас кӑмӑл ҫук-ши? Ой, эп тивӗҫлӗ канӑва хӑҫан тухассине халӗ пӗлмест-ха. Вот эп хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухнех, унчченех, темиҫе теҫетке ҫул каяллах, вот ҫак тивӗҫлӗ кану пирки калаҫнӑ чухне яланах калаттӑмччӗ, эп тивӗҫлӗ кану пирки 70 ҫултан иртсен кӑна шухӑшлама пуҫлатӑп тесе. Вот паянхи кун вот ман шухӑшсем хальлӗхе ылмашӑнман-ха. Ҫавӑнпа та эп хальлӗхе алӑран кӑна иртнӗ-ха, тепӗр 20 ҫул унччен, ҫавӑнпа та кам пӗлет унччен мӗн пулӗ. Хальлӗхе татӑклӑн калаймастӑр-ха. Хальлӗхе татӑклӑ калаймастӑр. Анчах та эсир вот яла юрататӑр-и? Эпир пӗлнӗ Анчах та паллах, эп ҫӗре питӗ юратакан ҫын, халь те эп, паллах, хулара пурӑнакан ҫын мар, эп халь те уйрӑм ҫуртра Шупашкар районӗнче пурӑнатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вот эп хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ пирки ман, паллах, ӗнтӗ ҫӗр ҫумӗнче эп хама лайӑхрах туяп. Килӗшетӗп сирӗнпе. Мана та вӑхӑт иртнӗҫемӗн яла турта пуҫларӗ. Тавах калаҫушӑн. Тӗрӗс туйӑмлӑ. Тавах.